Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Южтолэзь пумын элькунысь егитъёслэн парламентсылэсь выль ӧтчамзэ кылдытонъя уж кутскоз. Сӥзьыл куинетӥ ӧтчам ужзэ кутскыны кулэ ини. Ӵапак соку йылпумъяське алиезлэн ӧтчамлэн ужан дырыз. Егитъёслэн парламентсылэн ӧтчамез кылдытӥське кык арлы. Кызьы вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Светлана Кривилёва, кыкетӥ ӧтчам ассэ умоен возьматэ. Егитъёс уно проектъёсты ӵекто, пӧртэм ужрадъёсы пырисько. Чакламъя, ог куиньмос люкетэз ёзчиос куинетӥ ӧтчаме но мылкыд карозы, шуэ депутат. Со понна соос ваньмыныз кандидатъёсын ог радын конкурсэ пыриськыны, асьсэлэсь мерлыко проектъёссэс комиссия азьын утёно луозы. Элькунысь агропромогетын тыршисьёс кылем арын ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Солы сӥзем кенешон ортчиз Эгра каргуртын. Ужрадэ пыриськизы гурт возёсъёсысь ӧнерчиос, фермеръёс, ёросъёслэн но гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы, элькун кивалтӥсьёс. Кызьы пусъемын вал кенешонын, 2014-тӥ ар гурт удыс понна пайдалыко ортчиз. Элькунмыя 750 сюрс тонна йӧл кыскемын. 14 ёросъёсын скаллы быдэ 5 сюрс килограммлэсь ятырен йӧлзы люкаськиз. Ар ӵоже 3300 пудо йырлы выль фермаос пуктэмын, вужъёсыз выльдэмын. Азинсконъёс пусъемын мукет удысъёсын но. Кызьы шуиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, вормонъёс пусйымонэсь. Но агропромогетлэн луонлыкъёсыз бадӟымесь на. Озьыен, таяз аре гуртоос эшшо но бадӟымесь лыдпусъёсын шумпоттозы. Элькун ласянь юрттэт одно ик луоз. Ар ӵоже азинсконъёсын ужам ёросъёс, гурт возёсъёс но нимаз ужасьёс данъян грамотаосын пусъемын. Кун автоинспекция сюресъёс вамен, пыдын выжон интыосын мынон-ветлонэз сакгес эскероз. Ижкарысь урамъёсын та ласянь ужаны кутскизы катрадлыкез утисьёс но дружинникъёс. Кужмоятэм амалэн служба нуыны муг луиз толон Ижкарысь Вормонлы 40 ар урамын луэм учыр. Кудӟем водитель сюресэз пыдын выжон интыын кык нылъёсты донгытӥз. Ар кутсконысен Удмуртиын пыдын ветлӥсьёсты лёган 12 учыръёс пусъемын. Отысь сизьымез сюрес вамен пыдын выжыны тимысьтыз чаклам интыын. Шуге-леке шедизы ньыль быдэ вуымтэос. Со возьматэ: светофор кышкытлыклэсь уг утьы на. Сюрес вылы вамыштыку рос-прос ваньзэ учконо, эскероно, соку гинэ сюрес вамен выжоно. Туннэ мытэм акция югдурез умой пала берыктыны юрттоз, оско ӧнерчиос. Лемтэй энцефалитлэсь кыкетӥзэ прививкаез пуктон дыр вуиз. Роспотребнадзор ивортэмъя, нырысетӥзэ сӥзьыл басьтыны кулэ вал ини. Со сяна, али вуттыны луоз на экстренной прививкаос лэсьтыны, кык арняез вис карыса. Быдэсак курс куиньзэ кулэ каре. Берпуметӥзэ ар ортчыса пуктоно. Со бӧрсьы ревакцинациез котькуд куинь арскын ортчоно. Прививка пуктонлэн кулэлыкез бадӟым, шуо ӧнерчиос. Берло аръёсы Удмуртиын лемтэй энцефалитэн черлан учыръёс шӧдскымон йылӥзы. Мийым эмчиос доры 15 сюрс улосчиосмы вазиськизы. Соос пӧлысь сюрс палаез гинэ энцефалитлэсь прививка басьтэмын. Валля арен ӵошатыса, черлан учыръёс 14 процентлы ятыргес. Трос вазиськисьёс вал Дэбес, Кез, Красногорск, Якшур-Бӧдья ёросъёсын, Можгаын но Воткинскын. Матыктӥсь Быдӟым Вормон нунал праздниклы проект волонтёръёс 70 азьланьтӥське. 8-тӥ южтолэзёзь ас мылкыдчиослы кулэ волонтёры70.рф сайтын регистрация ортчыны. Туннэ та проектэ Удмуртиысь 400-лэсь трос егитъёс пыриськыны мылкыд каризы ни. Ас мылкыдчиослы пӧртэм ӧръёсын ужаны ӵектэмын. Со ветеранъёслы юрттӥськон, ожгар синпелетъёсты утялтон-тупатон, ожын бырем солдатъёсты утчан но 9-тӥ куартолэзе радъяськись празднике пыриськон. Волонтёръёслэн луонлыксы кылдэ Москваын но Севастопольын Быдӟым Вормон нуналэ радъяськись ужрадэ пыриськыны. Со понна нимысьтыз конкурсэз ортчыны кулэ. Война сярысь кырӟанъёс, тодэ ваёнъёс, пиналъёслэн вераменызы. Ижкарын «Мы помним» нимо калык куспо нылпи фестиваль ортчиз. Фестиваль улсын пиналъёс война вакытысь кырӟанъёсты но эктонъёсты быдэстӥзы, кылбуръёс лыдӟизы. Покчиослы Быдӟым Атыкай ож сярысь мадизы, ветеранъёсын, геройёсын тодматӥзы, кино возьматӥзы. Ужрадэ пӧртэм калыкъёс пыриськизы. Та ужрад, кудӥз ортчемын 280-тӥ нылпи садын, возьматоз, что пӧртэм калыкъёс тӥни та Вормон нуналлы тыршизы, ваньзы утизы асьмелэсь улонмес. Нылпиослы, адямиослы тӥни та война сярысь одно ик вераны кулэ. Соос мед историзэс, асьсэлэсь историзэс, быдэс Россилэн историзэс мед тодозы шуыса. Туэ элькунысь кӧня ке школаосын удмурт классъёс но нылпи садъёсын удмурт группаос кылдытэмын луозы. Со бордын ужалоз «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськон. «Удмурт кыл муниципал кылдытэтъёсын» нимо ӵектосэныз со элькун конкурсэ пыриськыса мийым грант утӥз. Ми малпам ужаны нимысьтыз муниципал кылдытэтъёсын, нимысьтыз висъяса, шуом, куд-ог муниципал кылдытэтъёсты. Соосын ӵош ужаса, удмурт кылэз азинтонъя ужаса, та проектлэн емышез луыны кулэ, котькудӥз муниципал кылдытэт ас понназ программа, модель лэсьтыны кулэ, кызьы соос удмурт кылэз ас интыосазы, шуод-а мар-а, азинтозы. Улэп букваос бумага вылын. Ижкарысь 11 номеро школаысь дышетӥсь Анастасия Шарычева огшоры пусъёсты лулъяны быгатӥз. Ужаз кутэ тушь, кагаз но тылы. «Удмуртия» издательствоын суредасьлэсь ужъёссэ синйылтӥзы но нимысьтыз адӟытон радъяны ӵектӥзы. Луло букваосты адӟиз корреспондентмы Пётр Пушкин. Одӥгез кочыш, мукетыз тылобурдо, нош куинетӥез кый. Ваньмыз та букваос, шуыса верамы ке, уд но оске. Матыгес кариськем бере гинэ луэ пӧйшурлэсь но тылобурдолэсь вылтуссэ тодманы. Ужъёслэн авторзы Анастасия Шарычева. Дышетскемезъя суредась, тырше шрифтография ӧръя. Буква, она сама по себе очень красива, что это не просто, скажем так, средство для чтения какой-то информации, а что это именно декоративные элементы, можно украсить, в общем-то, и страницу книги, и лист бумаги. Можно её сделать одну саму по себе красивую, три, а можно много, целый алфавит. Шрифтография ӧр туннэ туж кулэ луись маке, пусъё дизайнеръёс. Уго чебермаса гожтэм чуръёс син шоры соку ик йӧто. Книга бам вылысь гинэ ӧвӧл, ульчаосысь, ялонъёсысь но. Но жаляса верано, Ижкарын шрифтъёсын ужаны уггес быгато на. Кунгож сьӧрысь эшъёсмы доры лыктэ но, ведь соос сыӵе провокационной юан сётэ вал. Тӥледлы кельше Ижкарысь реклама? Малы ке шуоно, со реклама адӟиське, со котьку, и со отын туж дизайнер шудэ шрифтъёсын, букваосын, числоосын. Со шуиз, уг кельшы, малы, со чебер ӧвӧл. Вот палэнысь лыктэм адями вера, асьмелэн тӥни та удыс туж палэнтэмын. Но оскем потэ, ӵапак та выллем адӟытонлы луыса югдур воштӥськоз, уго котькудӥз сурет аспӧртэм. Та уж шоры гинэ учкыса чылкак паймоно, огшоры букваос пыр быдэсак возьматэмын Ижкарлэн кылдэм дырысеныз азинскон сюресэз. Адӟыны буквалэсь чеберзэ, сое быгатыны шудыны, сое быгатыны синмез кыскытыны, тани, кылсярысь, учкелэ, букваос кочышъёс татын вань ведь. Кылсярысь, букваос, кудъёсыз возьмато пӧртэм интыосты, адямиосты, со туж бадӟым быгатонлык но кулэ, со сяна туж бадӟым творческой фантазия луыны кулэ. Улэп букваосты матысь дыре выставкаысь сяна, «Ӟечбур-а, удмурт кыл» нылпиослы чаклам книга бам вылысь но адӟыны луоз. Али со изданиез чеберман бордын уж мынэ ини. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды тунсыко но пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.